Nyob zoo. Hnub no na yog kuv coj peb pab kwv tij ntawm no na los mus prank no ke na. Peb kuj yuav tau ib lub zuaj zuaj no na, lub ntawm no, lub ntawm no na yog ib lub lawv zuaj zuaj ib ce tab sis peb yuav muab nplaum rau yus sab tes na, rau yus sab tes no ces seb yus leej twg tuav lawv khob dej no na, es yog tias dej tsis nchuav li no ces nws haus tag khob dej ntawd no ces nws tau nyiaj na. Ces hnub no no ces peb tso yog ib leeg no yog 50 phav yog, ib leeg 50 phav na ces ua ntxiv yog 3500 los hov, ces tag nrho yog ob xees 50 phav thiab 3500, ces peb yuav lawm caj li ntawd daim 500 mus rau daim 1 phav, ces mus rau 2 phav ces pais rau 10 phav, 10 phav, 20 phav ces pais rau ob daim ob xees na. Es ob daim no ces laib kiag ces yus au kiag ib npag. Tab sis mas dej mas puv txeej ib teeg li los. Los qhov no twb tsis au. Ib daim ib daim ib daim, yog koj phaj ces koj laib ib daim. Ces mus saib tias leej twg laib ntau dua. Ntawm no yog tsuas txhom niam kaub di thiab teem cia no na. Txij nkaus hauv no nyiaj maj mam nce qab tau. Hliv pais. Phiaj, ib ob peb. Ib ob peb. Peb. Ib ob peb. Ib leej tsib pais. Pais. Ub, leej tsib no thiaj dhau, ib leej ob kuv twb ua tsis laib. Daim 500 twb tsis laib yuav cas los. Daim 500 twb tsis laib yuav cas. Tsib, pais. Au, yog au kiag thaum xub tsis au thaum xub ces ib pliag ces. Tsis mus txeej lawm, tsis mus txeej tes lawm. Dej ntau dhau. Cas ua cas koj ua pliag koj yeej keej. Kuv twb swb thaum thawj. Ua xav mas thib zoo tshaj. Nws mas nws nyuam qhuav tuaj ho peb caj npab es twb ntaug zog ne. Khaws koj daim nyiaj lauj. 500. Ua peb twb tsis keej li os. Ua lawv qhia nej tias lub no haib tiag tiag, nej tsis ua si nej tsis paub. Nws cuag li, nws twb cuag li tej thaum yus yuam kev faib xov yus ua li ntawd na. Rau. Laib daim ces toj leej toj leej sib sib. Tau pais daim ob phav, ib no lej xya. Daim ob phav ces pheej ob tug lej os. Kuv niam ua txoj tsaab nquag, kuv niam nthawv av thiab tsis ntaus kuv mob tiag ho, kuv mob plai. Nej tias no mas nws heev tiag tiag. Ib qho nej tsum taab xab mas thib, thaum nej mag fais xom es nej taab xab mas thib tau cas ces heev tiag lej xya na. Es yus nyem kiag qhov tus M ntawd nws tsis tuaj, nws ho tsis pauv pais rau qhov tshee, nws tshee txawv. Ob 10 phav yog kuv na. Lawv 10 phav na. Lej yim, lej yim, lej yim, muaj txog li 19. Pais, lej yim. Qhov es khov kho no twb tsis muaj. Cov uas yog ib tug nkauj ntses na, tus no peb tus nkauj ntses. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim, pais. Tso ze ze tus ntawd. Tsheej Yim ces tso yuav luag kawg no, kuv ces tso luag kawg no, tiam sis mas ua muaj nws lej loj nws tseem heev dhau. Cov no ces tso. Kuv xav peb yeej ua ntev ib xuab moos tawm, yog lej siab no nyuaj dhau, ua tseem heev tiag tiag. Kom pab no kuv xav tias kuv laib li. Cov npab tsis muaj zog. Ces peb tsis ua tso li qhov. Ua tso li qhov peb tsis noj tuaj nti xwb. Tso pab nws yeej xov pab yom. Pais. Kuv paub mas cov fais. Lawv cov kwv nyiaj nyuaj. Daim 10 phav li qub ces peb tsis, ntsia leej twg li cas laib. Leej yim tsis laib, leej cuaj cas. Yog yus tseem quav ntsej lwm tus tsis laib li. Tsis xav hais li os. Tau nyiaj, kwv nyiaj nyuaj tiag tiag. Ces los haib lub li lawm. Hau kom puv no na. Tag os. Tsis tau khaws kuv dai sav, ua kuv khaws. Ua xiam lub. Kuv dai cas siab dai nees nkaum. Tim no yog lej 10 a. Lej 10 no los. No mas, tib no koj li ze dhau. Lub nplooj li, koj laib. Ua kuv tshwm dhau, kuv ho. Yog li, rau xya yim cuaj kaum pais. Lub nplooj li. Cas lub nplooj xab npais luaj. Sib dhau. Tias tag rau pab no ces kuv yog tus ntshai tshaj rau qhov tias twb ua si thiab kuv tsis xeeb los rau qhov tias kuv tsis xeeb caum na. Ces qhov no ces nws yeej zoo npaum nkaus li koj, koj yeej paub tias fais xaus es koj cev tes mus nws zoo ntawd. Los mus fais nws, nws heev, nws heev theem qhab nws pem. Tau li. Koj nim no. Caum tshaj plaws li. Caum tshaj plaws li lawm. Khaws koj qhov niaj. Nyob peb pais 11, 12. 11. 11. Ob daim no ces 15 yog. Yog ob daim ob xees ces 15. Yog. Ob daim ob xees 15. Mas. Kaum pais. Tab xab mas tib, xab mas tib zoo zoo, xab mas tib nyob qhov twg lawm? Lej 10 tsis laib yuav cas laib. Mab xis ib kuv. Ua tsis, muab hais los zoo nkaus li nws tsis, kuv hub xis lej loj no tsis muaj qhov zoo li fais xov npaum li ntawd nws tshuaj cov neeg na. Tsis tshuaj li. Tab sis mas lej ib lej ob ntawd tsis zoo nkaus kuv hub xis tias nws zoo li fais xov na. Ntawd mas nws tseem tuaj me ces koj noog lawm, ho no mas nws tuaj loj. Ua kuv tsis tsheej thiab. 10 yog, 11 os. Pais. 11 na. Pab kiag, npau pab kiag ntag. Kev tiag tiag. Ob daim no ces 15. Ib daim 15, daim 15. Dej puv rau. Tsis puv los laib txiv kab nqe ko xwb peb kab no, ib no na. Kab no. Nyuaj tshaj plaws, nyuaj tshaj plaws. Ib xees ne. Cas nej tsis muaj nyiaj 50 phav ua, muab laij 50 phav thiab kav peb ua ntev. Tsis ua cas ntag. Tsis muaj lawm. Tsis, peb laij kiag ntawd thiab. Ces peb laij kiag ntawd as. Laij ntawd ces maj mam nce, yog laij ntawd. Yog. Laij 50 phav. Ua li cas? Laij li ntawd los tau. 50 nce tas ntej los yog tias yog nce 50 ces mas nce ib xees na. Nce ces ua 12. Nce raws lej ua 50. Tab sis mas qhov nyuaj yog dej ntau rau tuaj lawm. Ntawd xwb mas. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum ib kaum. Thiab os, kuv phaj no. Xav me os, peb saib cov dej zoo na. Ua, txij nkaus, txij nkaus kab ntawd. No mas yog lawv yoo tiag tiag tsis tshua ua zog mas thiaj laib. 12 los. 12 50 phav. Tsis tau noj li. Kiag zaum no yog kuv tso siab dhau. Tsis xav hais cov tub ua teb tuaj pem toj siab tuaj mooj lawm li os, tawv dhau. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum ib kaum ob. Pais. No xwb. No xwb, saib seb no xwb, saib seb. Dej no no. Tso kuv phab xis mas los. Tsis ua phab xis phab qub xwb. Tso phab xis tso. Tso kuv phab xis os. Nej puas nyaj tso phab xis? Phab qub xwb. Phab xis tso phab, tso xis. Pais. Xab mas tib txhob quav ntsej lawv tso dag li. Yus li lawm yus xab mas tib xwb txhob quav ntsej lawv tso dag li. Kuv ces tseem mas pheej xov dawb. Kuv laij 500. 50 phav laij 500. Thiab peb ua nyiaj tiag, kuv yeej thib ib kuv laij 500. Ho lawv yeej cov thib tom qab laij cov nyiaj 20 phav cov nyiaj 50 phav. Tuaj, tsis xav hais los. Pais. No ces tsis laib es. Laib ntag. Txhob txhav. Hais tias laib 50 phav lawm. 50 phav, ib tsis kuv kav qhov 50 phav ib xees kiag na. Yog tias peb ua ib xees koj laib ib xees kiag yog. Ib chim laib tuaj ntxwg nram qab laib kam nplais ib chim. Ib chim laib kam nplais. Ib chim tus laib ib daim 20 phav yog. Pais. Ib no 50 phav mas yog. 50 phav. Hais tsa. Tsis xav hais li. Nias kiag tus N ces ntse kiag yom. Koj nias kiag tus N ces nws ntse kiag no ces ua lej ib os. Ua 13 ua yog. Plaub tsib rau xya yim cuaj kaum kaum ib 13. 13. Muab koj noj ces ua tsheb. Tag cai tiag tiag. Mus nqa kuv xav lub ntawd. Thaum twg koj xav tias ua yuav tseem los koj tsis focus mas. Pais, 13. Koj haj yam tsis muaj ua kaj no mloog. Tsis muaj ua kaj li os. Koj ua ceev li koj mas haj yam tsis muaj ua kaj rau qhov tias koj ua ceev li koj mas. Koj ua focus tib xwb koj ua li los ceev xwb twb tseem ntag. Twb yuav tau tes lawv yuav xwb. No yog. Ib chim twb tsis keej li sav, tas ib chim poob poob a. Nyiaj, pom nyiaj, leej tub los ua li os. Ua tsis hom, tsav yog rov qab laib os. Tau ib xees, tau lawm. Nplaum tsis laib os. Es nws twb tshua yus. Muab tso ze muab koj poob qab roob. Cas sib zaum ua luaj li. Cas sib zaum ua luaj. Ua, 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 ua. Txawj ntawd, txawj Muab ntshua qhov no. Yuav luag laib. Zaum no kuv khoo lawm. Txhob nyo mus hauv lawm, nqa los ib nyuag nqa los mam li ua saum lawm. Txhob kom tsam tsis nplaum lawm. Yuav pab os. Kuv cov nqaij mas nplaum lub na. Khoo npaum cas los yeej khoo tsis laib li. Tab cai tab xa ma thi, xa ma thi, xa ma thi. Yuav lub los xyaum no. Nyob saib nws sab tes tus ib tug na. Tes ua laib tes khov, peb ua tsis laib khov li nws. Ua ke, qhov hauv ntsis yog kuv li. Koj saib thaum koj tso ces nws xam maj chua koj txoj neeg ces chua koj cov tes nws ua no yus tsis yog tus ua, lub no nws chua yus cov leeg no. Zoo li thaum fais xaus thiab tiam sis mas nws chua muaj ceem tshaj thiab. Kuv ces ua tsis laib li kuv swb. Ces mus nkaus tus dab tsi nws tuav li txoj lub tsug. Twb yuav laib tiag tiag, tsuas tiag tiag no kuv tau xab thib. Hauv tsuas 50 phav yog. 50 phav 16, pais. Cov yawg sab tes tus li. Laib li. Tab xa ma thib, tab xa ma thib, xa ma thib, xa ma thib. Tshuav 50 phav no nws na. Peb pab no ces ib chim yog tus thev tshaj plaws. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj rau. Yog dhau ib xyoos yog kuv tseem muaj kev cia siab. Yuav luag phaj ne ho kis kws. Txhaj dej tau li. Li ntawd laib. Yog. Tseem muab nyob tseem kev tas li. Nplog tib poob na. Ok, bye lawm ko. Bye bye. Bye bye.